Magripak na pud ta karon na mahigala kay nahutda naman ta og asin tapos oil pod magripak pud ta karon na mahigala. So mao pay paghuman ako og panglaban no mahigala nya mo relax unta ko kay medyo kapoy nya kay pagtan-aw nako diri sa tindahan no mahigala kay daghan man day ko gripakonon. Napaman gani ko lain pang mga ripakon no mahigala nya kay kanang gikapoy man ko so ang ako ang giuna og ripak kay kining asin og oil kay kuan man ni siya good kanang mao man gud ni siya madali jud og palit sa mga tawo no. Kining asin oil dali ka ni siya mahurot mahigala. Unya kanang magkuan jud ko ani kanang ako adto ni siyang ripak kundaan kay kung naay mo palit muhatag na lang ko dayon nila no kay kuan man langan man pud kaayo og ayha pa ko magripak tapos kanabit ang inigpalit nila ayha pa ko mo ripak. So langan na jud kay na siya no mahigala nya kay karon na karong adlaw kay lantaw na ko hawan man jud kaayo nga ako ang asin ako ang butanganan og oil pod no nga kanang mga niripak ba. So mao to dali-dali dayon ko gripak no mahigala. So wala sa jud ko ni relax kay kuan man kanang daghan pa man daig kog mga ripakono no. So kining asin ug oil mahigala kay mao jud ni siya kanang dali kay mahurot diri kay kanang naay mga magluto. Mao jud na kalimitan ang dali jud mapalit sa tawon no kanang mga kuan kanang mga gamitonon pangluto ba. Kay ako pud diri no mahigala kalas pug kay kog asin, bitsin, mga oil ana no mahigala. So mao jud ni siya dali kaayo mahalin diri sa tindahan no mahigala mo nang kung mahutdan ko ni mahigala mangumpra jud ko kay mamo ko ni siya dali jud pud mahalin diri sa tindahan. Kining oil og asin, mga bitsin, mga gamit pang luto no. So karong adlaw mahigala mao jud ni akong gitrabaho karon diri sa tindahan paghuman nako og panglaba. Mao na jud ni ato ang mga daily routine no mahigala paghuman nato og kuri-kuri diri sa sulod sa tuang balay sa palibot pud no. Diri na pud ta sa tindahan. All around na ni siya no mahigala ang trabahoon sa inahan. So dagan-dagan lang tani mahigala, dagan ta dito sa gawas, unsay mga trabahoon dito sa gawas, paghuman dito mahigala diri na pud ta sa sulod. Kung saan na po yung mga trabahoon diri sa sulod no. Walay kahumanon na mga trabahoon sa panimalay mahigala. Inig kaugma mahigala to ana pod balik-balik ra to ang mga trabahoon. Laing ko ana pod trabaho na pod sa sulod sa balay no pabalik-balik ra. So mao ta mahigala no, thank you for watching.